হাই স্কুল আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী টেটৰ লগত জড়িত ইংৰাজী চিলেবাছৰ কিছুমান প্ৰশ্ন আজিৰ এই ভিডিঅ'টিত মই সলভ কৰিবলৈ চেষ্টা কৰিম আৰু আজিৰ এই ভিডিঅ'টিৰ মূল বিষয়বস্তু হ'ব কণ্ডিশ্যনেল চেণ্টেন্স বা কণ্ডিশ্যনেল টেন্স ইয়াৰ লগত জড়িত প্ৰশ্ন আমি প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ কুৱেশ্যন পেপাৰত যদি খুচৰি চাওঁ পাম সেইবাবে আশা কৰিছোঁ এনেধৰণৰ প্ৰশ্ন আহিব পাৰে বুলি আৰু সেই উদ্দেশ্যকে লক্ষ্য ৰাখি আমি এই কামটো কৰিম প্ৰথম প্ৰশ্নটি হ'ল which sentence is in the first condition form এনেকুৱাটো কিন্তু এই যেটো প্ৰশ্ন এটো কোনটো কণ্ডিশ্যনেল ফৰ্ম হয় তেনেকুৱাকৈ হয়তো নাহিব পাৰে কিন্তু প্ৰশ্নটো এনেকুৱাকৈ দিব যে ক'বাত গ্যাপ দি দিব বা এই সেন্টেন্সটো শুদ্ধ নে ভুল তেনেকুৱাকৈ দিব বা ইফ ইট আৰু ব্ৰ্যাকেটত ৰেন দিব বাকিটো কি হ'ব তেনেকুৱাকৈ দিব গতিকে কুৱেশ্যনৰ পেটাৰ্নটো কিন্তু কেনেকুৱা হ'ব হেতু আমি থিৰাং কৰিব নোৱাৰো কিন্তু যদি আপুনি ৰুলবোৰ জানি থয় তেতিয়াতো নিশ্চয় আপোনাক হেতু সহায় কৰিব আৰু আমি যিবোৰ MCQ প্ৰেক্টিছ কৰিম হেবোৰ যদি আপুনি বাৰে বাৰে মানে আওৰাই থাকে তো নিশ্চয় ই সহায় কৰিব গতিকে এটা তলৰ কোনটো শুদ্ধ বুলি আমি ধৰি লম according to first conditional form if it rains we will cancel the picnic na if it rained we would cancel the picnic na if it had rained we would have cancelled the picnic na if it rains we would cancel the picnic শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব আপোনাৰ if it rains we will cancel the picnic যদি বৰষুণ দিয়ে আমি পিকনিকটো কেনসেল কৰিম বনভোজ মানে ফাৰ্স্ট কণ্ডিশ্যন সেন্টেন্স বুলি ক'লে কি হয় তাত প্ৰথমে ৰিয়েল ফিউচাৰৰ কথা আহে ৰিয়েল ফিউচাৰ মানে হেতু আৰু হ'বই আৰু if প্লাস প্ৰেজেন্ট সিম্পল তাৰ পিছত কি হ'ব বাকি যদি কিবা পসিবল ঘটনা থাকিব বা হ'ব তাত আমি ফিউচাৰ ব্যৱহাৰ কৰোঁ একফালে প্ৰেজেন্ট সিম্পল আগফালে প্ৰেজেন্ট মানে ফিউচাৰ তেনেকুৱাকৈ নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ which sentence is in the second conditional form কোনটো তলৰ সেন্টেন্সে ভালকৈ দেখুৱাইছে if she comes we will start the meeting na if she came we would start the meeting na if she had come we would have started the meeting na if she will come we start the meeting শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব if she came পাষ্টৰ হ'ব তেতিয়া এটো past in the future we would start the meeting if তাই যদি অহা হলে আমি মিটিংটো স্টাৰ্ট কৰিবই পাইলোহেঁতেন তো ইয়াত আমি গম পালোৱে যে সেকেন্ড কণ্ডিশ্যনত কি হয় আনৰিয়েল প্ৰেজেন্ট বা ফিউচাৰৰ কথা কয় আৰু তাত কি হয় if প্লাস past simple ব্যৱহাৰ কৰিম আৰু বাকিত আমি would প্লাস বেস ভাৰ্বটো থাকিব য'ত হাইপোথেটিক্যাল বা কাল্পনিক কথা থাকিব পাৰে তেনেকুৱাকৈ এটো সেকেন্ড কণ্ডিশ্যনেলৰ এটা উদাহৰণ হয় নেক্সট প্ৰশ্নলৈ যাওঁ if he does study harder he would pass the test কি হ'ব studies will study had studied শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব studied কাৰণ আমি ইতিমধ্যে এই মাত্ৰ আমি ডিসকাসটো কৰিছিলো যে যদি past tenseৰ আমি যদি future past tenseৰ ক'বাত দেখিছো তেতিয়া হলে আগফালটো সদায় সিম্পল পাষ্টতে থাকিব হেকাৰণে স্টাডিড হ'ল দিস ইজ এ সেকেন্ড কণ্ডিশ্যনেল সেন্টেন্স প্ৰেজেন্ট হয় বাট আনৰিয়েল সিচুৱেচন হয় হেকাৰণে আমি if যোগ পাষ্ট সিম্পল would যোগ বেস ভাৰ্বটো ইউজ কৰোঁ মানে যদি হি পঢ়া হলে তেতিয়া হি পাস কৰিলে হয় হিটো নপঢ়িলে পঢ়া হলে বুলি কৈছো এতিয়াৰ কথাই কৈছো কিন্তু মানে এতিয়াৰ কৈছো কিন্তু এতিয়াৰ কলেও হেতু অতীতৰ লগতে জড়িত যদি হি পঢ়া হলে তো তাত আমি সদায় past simple ব্যৱহাৰ কৰোঁ মানে ভাৰ্বৰ দ্বিতীয় ৰূপে খাব তাত এটো মনত থব কিন্তু নেক্সট if they finish their work early they could go to the party কি হ'ব if they finish their work early they could go to the party finish হ'ব নে finished হ'ব নে had finished নে finishes শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব finished মানে আৰু কৰা হলে ইয়াতো হে একেই হ'ব এটো সেকেন্ড কণ্ডিশ্যনেল সেন্টেন্সৰ উদাহৰণ হয় য'ত মানে এটা কাল্পনিক সিচুৱেচনৰ কথা কৈছে যদি হি কামটো কৰা হলে বা যদি হিহতে কামটো কৰা হলে আমি হিহত যাব পাৰিলে হয় পাৰ্টিলে নকৰিলে নেক্সট
ইফ আই চি হিম টুমৰো আই উইল গিভ হিম ইয়ৰ মেছেজ কি হ'ব ইফ আই চি হিম টুমৰো আই উইল গিভ হিম ইয়ৰ মেছেজ চি চ চিন উইল চি শুদ্ধ উত্তৰটো চি হ'ব কাৰণ এইটো হৈছে ফাৰ্ষ্ট কণ্ডিশ্যনেল চেণ্টেন্সৰ উদাহৰণ য'ত ৰিয়েল ফিউচাৰ কণ্ডিশ্যনৰ কথা কৈছে এতিয়া দেখিলেতো দিমেই তাৰমানে এইটো ৰিয়েল হয় আৰু ফিউচাৰৰ কথা কৈছে যে যদি তাক দেখা পাম তেতিয়া কেতিয়া দেখা পায় সেইটো এটা কথা সেইকাৰণে তেনে ক্ষেত্ৰত আমি ইফ যোগ প্ৰেজেণ্ট চিম্পল আৰু এইফালে উইল যোগ বেছ ভাৰ্ব থাকে বুজি পালে নেক্সট ইফ ইউ কল মি আৰ্লিয়াৰ আই কুড হেভ হেল্প ইউ তো ইয়াত আপোনালোকে দেখিছে যে ইয়াত কুড আছে কুডটো সদায় কেনটো আমি প্ৰেজেণ্ট ফৰ্মত থকা বুলি কওঁ কুডটো পাষ্ট ফৰ্মত থকা বুলি কওঁ সেইকাৰণে ইয়াৰ পৰা আপোনালোকে ধৰিব পাৰিব লাগে যে এই পিছফালটো হৈছে অতীতত আছে অতীত মানে এইটো কুড হেভ বুলি যিহেতু কৈছে এইটো ফিউচাৰ পাষ্ট বুলি আমি ক'ব পাৰোঁ ফিউচাৰ পাষ্ট কল কলছ হেড কল শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব হেড কল কিয় হ'ব কাৰণ ইয়াত পাষ্ট আনৰিয়েল চিটুৱেশ্যনৰ কথা কৈছে অতীতৰে কথা কৈছে কিন্তু বহুত আনৰিয়েল এইটো মানে আৰু সম্ভৱ নহ'ব পাৰে সেইকাৰণে কি হ'ব প্ৰথম মানে এই চেণ্টেন্সত ইফ যোগ পাষ্ট পাৰফেক্ট হ'ব ইফ যোগ পাষ্ট পাৰফেক্ট মানে V3 হ'ব লগত হেডটো খাব আৰু এইফালে উড হেভ হ'ব আৰু পাষ্ট পাৰ্টিচিপল হ'ব বুজি পালে নেক্সট ইফ চি গ' টু দ্য ষ্ট'ৰ চি উইল বাই চাম মিল্ক এইটোতো আমি কৰিছোঁৱে কি হ'ব গোজ ৱেন গ'য়িং শুদ্ধ উত্তৰটো গোজ হ'ব কিয় গোজ হ'ব কাৰণ ইয়াত যদি দোকানলৈ যায় তেতিয়াহ'লে গাখীৰ কিনিব পাৰিব বুলি কৈছে পাৰিব নহয় তাই গাখীৰ কিনিব তাই গাখীৰ কিনিব এইফালটো হৈ গ'ল আমাৰ প্ৰেজেণ্ট ফিউচাৰ ইনডিফিনিট বা চিম্পল ফিউচাৰ টেন্স ঠিক আছে তেতিয়াহ'লে আনফালটো অট'মেটিকেলি কি হ'ব প্ৰেজেণ্ট টেন্স চিম্পল প্ৰেজেণ্ট টেন্স তো ইফ চিৰ পিছততো এছ বা ই এছ খাব গোজ হ'ব গতিকে আপোনালোকে চাগে গম পালে যে কি হয় নেক্সট ইফ আই বি ইউ আই উড টেক ডেট জব মই তোমাৰ ঠাইত হোৱা হ'লে মই চাকৰিটো ল'লোৱেহেঁতেন এম ৱাজ ৱেৰ বিন শুদ্ধ উত্তৰটো ৱেৰ হ'ব যেতিয়াই এনেকুৱা চেণ্টেন্স আহে যে মই যদি তোমাৰ ঠাইত থকা হ'লে মই যদি আপোনাৰ ঠাইত থকা হ'লে মই যদি তোৰ ঠাইত থকা হ'লে সদায় আইৰ লগত ৱেৰে খাব বি ই বুলি লিখা থাকিব তো তাত আপোনালোকে ৱেৰে ব্যৱহাৰ কৰিব ৱেৰটো সদায় মানে যিটো আনৰিয়েল চিটুৱেশ্যন তাত এইটো ব্যৱহাৰ কৰা হয় আইৰ লগত বুজি পালে নেক্সট ইফ ইট ইন দ্য ব্ৰেকেট নট ৰেইন য়েষ্টাৰডে উই উড হেভ গন হাইকিং এনেকুৱা আমি কৰিছোঁ কি হ'ব ডিডণ্ট ৰেইন হেডণ্ট ৰেইনড হেজণ্ট ৰেইনড উডণ্ট ৰেইন য়েষ্টাৰডেৰ কথা কৈছে যে যোৱাকালি মানে বৰষুণ নিদিয়া হ'লে আমি হাইকিং কৰিবলৈ গুচিয়ে গ'লোহেঁতেন শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব হেডণ্ট ৰেইন আনৰিয়েল পাষ্ট চিটুৱেশ্যনৰ কথা কৈছে সেইকাৰণে থাৰ্ড কণ্ডিশ্যনেল ৰুলৰ মতে ইফ যোগ পাষ্ট পাৰফেক্ট হ'ব আৰু তাৰ নেক্সট যিটো পাৰ্ট তাত উড হেভ যোগ পাষ্ট পাৰ্টিচিপল হ'ব মানে V3 ভাৰ্বৰ তৃতীয় ৰূপ নেক্সট ইফ দে ইন দ্য ব্ৰেকেট ইনভাইট আছ উই উড গ' টু দেয়াৰ পাৰ্টি আমাক মতা হ'লে আমি পাৰ্টিলৈ গ'লোহেঁতেন উই উড গ' টু দেয়াৰ পাৰ্টি উড মানে এইটো পাষ্টত আছে মানে ফিউচাৰ পাষ্ট ঠিক আছে তো এইটোতো গম পাই গ'ল তেতিয়াহ'লে যদি পিছফালটো ফিউচাৰ পাষ্টত থাকে আগফালটো কিহত থাকিব একেবাৰে চিম্পল এইটো চিম্পল পাষ্টত থাকিব এইটো ছেকেণ্ড কণ্ডিশ্যনেল চেণ্টেন্স হয় য'ত হাইপথেটিকেল প্ৰেজেণ্ট চিটুৱেশ্যনৰ কথা কৈছে সেইকাৰণে আমি ইফ দে ইনভাইটেড আছ বুলি কওঁ নেক্সট ইফ ইট ইন দ্য ব্ৰেকেট নট বি ফৰ হাৰ কুইক থিংকিং দে উড হেভ লষ্ট দ্য কণ্ট্ৰেক্ট যদি তাই সোনকালে থিংকিং নকৰা হ'লে কুইক থিংকিং নকৰা হ'লে তেতিয়াহ'লে আমি কণ্ট্ৰেক্টটো হেৰুৱাই পেলালোহেঁতেন উড হেভ আছে গম পালেই কি হ'ব ৱেৰ নট ইজণ্ট নে হেডণ্ট নে উডণ্ট এইটো হেডণ্ট হ'ব হেডণ্ট কেতিয়া হয় যেতিয়া আমাৰ পিছফালটো কিহত থাকে চিম্পল ফিউচাৰ নহয় পাষ্ট ফিউচাৰ পাৰফেক্ট পাষ্ট ফিউচাৰ পাৰফেক্টত থাকে
would have যে ইয়াতে আছে দেখিছে নহয় ওকে সেইকাৰণে আমাৰ আগফালটো কিহত হ'ব এইটো আমি আগত কৰিছিলোঁ আগফালটো আমাৰ বাবে হ'ব past perfect tenseত The phrase if it hadn't been for is used to express that something in the past would not have happened without a certain action or condition. Next, if he in the bracket know about the meeting he might have attended. জনা হলে হি গ'ল হয় might আছে গতিকে এইটো প্ৰেজেন্টত নাই এইটো পাষ্টত আছে বুলি আমি ধৰি ল'ম গতিকে পাষ্ট ইন দ্য মানে পাষ্টত আৰু এইটো ঠিক আছে তো পাষ্টত যদি আগফালটো থাকে পিছফালটো থাকে আগফালে কিহত থাকিব লাগে ন'জ হেড নন নিউ ৱাজ নন হেড নন হ'ব কাৰণ এইটো আৰু এইটো ছেম হয় আমি যে অলপ আগত কৰিছিলোঁ এইটো থাৰ্ড কণ্ডিশ্যনেল চেণ্টেন্সৰ উদাহৰণ হয় য'ত আনৰিয়েল পাষ্ট চিটুৱেশ্যনৰ কথা কৈছে য'ত মানে ৰিগ্ৰেট বা মিছ অপৰচুনিটিৰ কথা কৈছে নেক্সট হেড ইউ ইন দ্য ব্ৰেকেট মেনশ্যন দ্য ডেডলাইন আৰ্লিয়াৰ উই কুড হেভ প্ৰিপেয়াৰ্ড বেটাৰ মেনশ্যন হ'ব মেনশ্যনছ হ'ব মেনশ্যনিং হ'ব মেনশ্যন হ'ব ঠিক আছে Next, if only he in the bracket pay attention during the lecture, he wouldn't be so confused now. Had paid, pays, pay, ne has paid. Hudha had paid hobo. Next, I wouldn't be feeling so tired now if I in the bracket not stay up all night studying. Didn't say hadn't stayed, wouldn't have stayed. Hadn't stayed hobo. It a mixed conditioner udaharon hoy. Next, provided that she in the bracket submit her application on time, she should be eligible for the grant. Submitted, submits, will submit, has submitted. Submits habo. Provided that যদি ক'বাত থাকে আপোনালোকে এইটো গম পাই যাব যে এইটো ইফ কণ্ডিশ্যনৰ দৰেই হয় আৰু সেইবাবে প্ৰেজেণ্ট চিম্পল আমি কণ্ডিশ্যনেল কজত ব্যৱহাৰ কৰিম আৰু আমি কৰিছোঁ সেইকাৰণে ইফ provided that she submits her application on time, she should be eligible for the grant. Next, if you act sooner, we might not have been in this situation now. Had acted, would act, acts. Uttordo hobo, had acted. Eto mixed hoy. Next, were it not for her expertise, the project in the bracket faced significant delays. Were it not for her expertise, the project faced, would face, will face, had faced. Would face hobo. Next, supposing he in the bracket offer you the job, would you accept? Offers, offered, has offered, would offer. Offered hobo. বুজি পালে supposing যদি ক'বাত থাকে গম পাই যাব যে এটো ইফৰে ব্যৱহাৰ কৰিছে আৰু তো ইফৰ যদি ব্যৱহাৰ কৰিছে হাইপোথেটিক্যাল সিচুৱেচনৰ কথা কৈছে তেতিয়া হলে আৰু কি হ'ব পাষ্টৰ কথাই হ'ব কাৰণ এটো উডটো আমাৰ ফিউচাৰ পাষ্ট Next, if he should in the bracket call, let him know I am available. Calls, calling. Call hobo. Next, if she worked harder, she would have completed the project on time. Worked, had worked, works, was working. Had worked hobo. If he in the bracket tell us about his problem, we would help him now. Tells, had told, is telling. Had told hobo. If they leave soon, they won't miss the train. Leave, left, had left, leave hobo. Had I known about the issue, I would have fixed it earlier. No new, known knows, known hobo. If it rained tomorrow, the event will be postponed. Rain, rains, had rain, raining, rains hobo. If you in the bracket not hurry, you would have missed the train. Don't hurry, didn't hurry, hadn't hurried, wouldn't hurry, hadn't hurried hobo. If she come to the meeting, she could contribute some ideas. Came, comes, had come, ne coming, came hobo. Were it not for the rain, we have great time. We have a great time at the picnic. Would have had, will have, would have had, would have hobo. If they see the warning sign, they might not have continued. See, saw, had seen, would see, had seen hobo. If he finished the project on time, he will get a bonus. Finishes, finished, had finished, finishing, finishes hobo. If time travel in the bracket exists, historians could observe ancient civilizations firsthand. Existed, had existed, is existing, existed hobo. If dragon be real, many people would have chosen them as pets. Are, is, where, had been, where hobo. If astronauts in the bracket find signs of life on Mars last year, it would have changed scientific understanding. Had found, have found, had found hobo.
Where I have in the bracket the ability to read minds, I would understand people's thoughts instantly. Has, have, had, having, had hobo. If she in the bracket become famous for her art, she could have inspired a new generation of painters. Had become, became, becomes, become. Had become hobo. If I in the bracket invent a machine that could turn trash into food, hunger could be eliminated. Invented, invent, had invented, will invent, invented hobo. If he in the bracket not break the vase yet yesterday, he wouldn't be worried about explaining it now. Didn't break, hadn't broken, doesn't break, hasn't broken, hadn't broken hobo. If bees in the bracket disappear from art, it would severely impact food production. Disappear, disappears, disappeared, had disappeared. Would have disappeared. If my phone battery in the bracket not die during the meeting, I would have been able to take notes. Hadn't died, doesn't die, didn't die, isn't dying. Hadn't died would have. Supposing scientists in the bracket create a cure for aging, how would society change? Creates, created, had created, creating, created hobo. If you in the bracket go to bed earlier, you wouldn't feel so tired. Go, went, had gone, will go, went hobo. If he studied harder, he would have passed the exam. Studied, studies, had studied, has studied, had studied hobo. If I in the bracket be you, I would talk to the manager directly. Am was, where had been, where hobo. If the weather in the bracket be nice tomorrow, we will go for a hike. Is was, where had been, is hobo. If he in the bracket arrive on time, he would not have missed the flight. Arrives, arrive, had arrived, would arrive, had arrive hobo. If I know in the bracket about the meeting, I would have attended. Knew, had known, have known, we will know. Would had known hobo. Had she in the bracket prepared for the interview, she would have gotten the job. Gottenu koi, gotu koi. Prepares, prepared, has prepared, prepared hobo. If you in the bracket call me, I will let you know the details. Called, calls, will call hobo. If I in the bracket have enough money, I would buy a new car. Had, have, will have, am having, had hobo. If she in the bracket be more careful, she wouldn't have broken the vase. Where had been, is, was, had been hobo. If they in the bracket not arrive soon, we will have to live without them. Don't arrive, didn't arrive, hadn't arrived, doesn't arrive. Hudhauter don't arrive. If only listen to my parents' advice, I would not be in trouble now. Listen, had listened, listens, listen, had listened. If it in the bracket rain tomorrow, the picnic will be postponed. It we discuss Corisulo rain sobo. If you in the bracket speak more clearly, everyone would understand you better. Speak, spoke, speak, had spoken, spoke hobo. If I in the bracket win the lottery, I would travel around the world. Won, wins, win, have won, won hobo. Had it not been for the last minute weather change, the match cancelled. Ki hobo? Would have cancelled, would have been cancelled, had been cancelled, was to be cancelled. Would have been cancelled hobo. If she in the bracket not reveal the secret, they would not be distrustful of her now. Hadn't revealed, doesn't reveal, didn't reveal, hasn't revealed, hadn't revealed. Supposing he in the bracket take up the offer, he would have found himself in a better financial situation now. Took, has taken, had taken, will take, had taken. If in the bracket not have so many responsibilities now, I would be enjoying a vacation abroad last month. Hadn't had, didn't have, haven't had, don't have, didn't have. Where she in the bracket start the project now, she would have met the deadline easily. Starts have started, start hobo. Had I realized the importance of that document, I in the bracket keep it somewhere safer. Would keep, would have kept, would have been keeping, had kept, would have kept. Next, if the weather in the bracket it says remain cold yesterday, the event might have been cancelled today. Had remained, remains, has remained, had remained Huddautor. Hypothetical. Next, if only he in the bracket learned about the incident earlier, the entire issue could be avoided now. Learns, had learned, learns, had learned, has learned, had learned Huddautor. Had it not been for her quick thinking, the team in the bracket suffered a significant loss. Huddautor would have suffered. আজিলৈ ইয়াতে সামৰিছোঁ পুনৰ লগ পোৱাৰ আশাৰে ধন্যবাদ